Иуӕндӕсӕм январӕй райдыдтой гӕххӕттытӕ исын паддзахадон программӕ «Земский учитель»-ы бацархайынмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2002 дыккӕгӕм азы программӕйы фӕлгӕты республикӕйы скъолайы ахуыргӕнджытӕй ӕртындӕсӕн сӕ бон райсын кӕй уыдзӕн фӕйнӕ иу милуан сомы. Ахуыргӕнджытӕн ваканситӕ ис Алагиры, Мӕздӕджы, Ӕрыдон, Ӕрӕфы, Киров ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй 13 бынаты, уыдонӕй ӕхсӕз уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, дыууӕ физикӕ ахуыргӕнӕджы, дыууӕ математикӕ ахуыргӕнджытӕ, уыимӕ ма райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕ, хими ахуыргӕнӕг ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕны архайыны фадат ис куыд фӕлтӕрджын педагогтӕй, фӕндзай азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕн, афтӕ ӕрыгӕттӕн дӕр. Ӕртӕ азӕй фылдӕр чи ахуыр кӕны, ацы дӕсныйадыл уыдонӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сӕрмагонд сайты ис ӕппӕт хъӕугӕ информаци конкурсы тыххӕй. Гӕххӕттытӕ исдзысты 15 апрелы онг.